Kamsham ai Hkristan hpung masha ni yawng hpang de, anhte Lu Ga Ginwang online mungga lamang hku nna, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw tsam tang madun lu ai ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn mayu ai law. Ya, dai ni gaw, laklai mauhpa anhte a nawku makam ngu ai ga baw hte, kamsham ai hpung masha ni anhte chyawm myit n-gun la ga. Karai Kasang gaw anhte hpe shi a hkrang bung sumla hte shi a wenyi kawut bang na, anhte shinggyim masha hpe mauhpa laklai hku hpan da ai. Re ai majaw gaw, anhte shinggyim masha ni gaw, kumra ni daram kagat n chyang timung, mawdaw ka ni zawn, u ni zawn singkaw tu let masaw tang hkan e n lu pyen timung, singkaw tu ai nbungli ni galaw shapraw let, bai na hka mungkan ngu ai panglai namuk tara hkan nga ni zawn, anhte hpan da n hkrum timung, Karai Kasang a chyeju a marang e, sanghpaw ni, yin-nguk timbaw ni hpe galaw shapraw na, dai baw mawdaw, nbungli, sanghpaw, yin-nguk timbaw ngu ai ni galaw shapraw na, dai ni a hkrang kata kaw anhte shang gawt hkang let, anhte ni gaw mauhpa mungkan, lamu mungkan, hka mungkan ngu ai lam amyu myu kaw, dai ni a namchyim ni hpe mung hkam la lu ai lam ni anhte ni hkam la lu saga ai law. Rai majaw, shinggyim masha bai na gaw, shinggyim masha gaw Karai Kasang nan shinggyim hkumhkrang hte shi a wenyi shanu na, shi a wenyi hte hpawn, wenyi mungkan a hte anhte shinggyim mungkan hkrang lahkawng kaw mung, mai hkrung ai baw mung anhte hpan da hkrum ai ni rai ga ai. Rai majaw, anhte ni a shinggyim hkumhkrang kaw wenyi hkumhkrang mung lahkawng kapyawn da hkrum ai masha ni rai ga ai. Sakse hku na gaw, lani mi anhte ni Yesu woi la ai shaloi hta, anhte ni hpe makoi mayang ai lam ni hta anhte chye lu ga ai. Ya myit su salang, salang gam, salang naw, ndai wa n ngam da ai hkum sawp hpe, ga yun re ai majaw ga de anhte ni lup makoi ga ai, ngu na, dai myit su wa hkumhkrang rai nga ai, dai hpe makoi na gaw, dai salang gam, salang naw ngu ai, dai myit su a amying wa gaw, shi a wenyi re, dai wenyi gaw wenyi a mying re, dai wenyi gaw wenyi jaw ai Karai hpang de wa ai re. Rai majaw gaw, dai ni hkum shan hte Karai Kasang a wenyi lahkawng pawng na hpan da hkrum ai masha wa, Satan a gunglau ai majaw yubak kaw hkrat mat wa ai hpang gaw, shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe n chye mat wa, shi hte hka mat wa na, hpung shingkang n rawng mat wa ai gaw, dagu ngu n nga mat wa ai gaw, kaja ai hpe chye timung, n lu hkan galaw, n kaja ai hpe chye timung, n lu koi yen mat wa ai gaw, du mat ai, Karai Kasang hpe pyi n chye mat wa sai. Lam shagu hta shi e lawm jang she sha, chyeju hpring na ngu n chye ai. Kaja galaw jang kaja rai na, n kaja galaw jang n kaja sha lu na, shakut yang zi kut lu na, hpara pyi mai byin ai ngu ai baw myit masa ni, anhte shinggyim masha ni kaw rawng wa ai re. Rai majaw gaw, yubak a majaw myit masin hkumhkrang mahkra hten za mat wa ai shinggyim masha ni gaw, mai kaja ai amu, Karai Kasang a man hta Karai Kasang sharawng ai hkap la lu ai amu, langai mi mung lama mi mung n lu galaw mat wa ai lam ni hpe chye lu hkra, sakse mung tai lu u ga, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tara kanu shi hpe jaw dat sai. Nambat langai ngu ai tara kanu shi kaw na, na a Karai Yehowa hpe shi a na myit masin hkumhkrang atsam mahkra hte tsawra na, ra na re nga tsun ai nambat langai kaw na hkawt, anhte ni gaw myit masin hkumhkrang mahkra hte aten hpring n lu tsawra ai hpe anhte ni mu chye na kajawng dat ai gaw, dai kaw na gaw, masat 90 du hkra, hpa lama mi mung n lu hkan lu ai lam ni hpe anhte ni gaw mu mat wa ai re. Dai majaw, Yaku daw kaba 4:17 kaw tsun da ai hte maren, kaja ai chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw, yubak mara kap nga ai, ngu nna shadum da ai hte maren, anhte ni gaw dai mai kaja ai Karai Kasang a tara kanu ni gaw, ni a marang e anhte kaw shaman chyeju lu na malai, anhte gaw dagam hkrum wa sai. Kaja ai tara gaw anhte yubak masha ni a matu gaw chyeju n byin ai sha, dingnye sa byin mat wa ai lam ni anhte kaw hkrum wa sai. Rai majaw gaw, kasa Pawlu Galati 3 kaji 10 kaw jep ai tara a magam bungli hta hpa ai ni kadai rai timung, dagam dala npu e rai nga ma ai, kaning rai nme law, tara laika hta ka da mada hte maren galaw na n shatsup nga ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum na mara ai, nga nna, ndai tara kanu hpe shadep shatup mayu ai ni, tara hkan ai ni, lam shagu hta yawng mayawng n lu hkan yang gaw, ndai ni gaw dagam dala hkrum ai ni rai mat wa ai, nga nna shadum da ai lam ni hpe mung anhte ni chye ga ai. Dai majaw, yubak kaw lup mat wa ai ni gaw Karai Kasang hte matut mahkai n chye mat wa sai, atsam n nga mat wa ai, wenyi si mat wa sai ni hpe, gara hku mung Karai Kasang hte kayin wa na ni n rai mat wa, si masha chyasi zawn rai mat wa sai ni hpe, Karai Kasang maga de matut mahkai na, Karai Kasang hku na, shi maga hku na anhte hpe hkye la na, matut mahkai la na matu, Karai Kasang nan Yesu Hkristu hpe shinggyim asai ashan dagraw hkam la shangun na, anhte shinggyim masha ni a yubak a matu gawng malai hkungga tai let, wudang ntsa kaw mara hka hpe wa kau shangun sai re. Dai tara hkan shatup lu ai gaw, Hkristu Yesu sha re ai majaw gaw, anhte masha ni a yubak a matu si hkam ya sai hpe kamsham hkap la ra nga ai. Dai ni, dai hku kamsham ai, garai galaw ai, hkyen ya amu hpe kamsham ai, kamsham jang, Karai Kasang a man hta dinghpring san seng ai, Karai Kasang nan shaprat ai, Karai Kasang a kasha ni tai na ra ai, ngu ai hpe mung, Chyum laika kaw sakse hkam da ai re. Rai majaw gaw, ndai lam hte seng na, shadum tawn ai Ehpesu daw kaba 2 kaji 9 masat kaw, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa rai nga ai, nga na tsun ai. Kamsham ai majaw sha re, rai majaw, ndai hkye la lam mung kaga makam gara kaw mung n nga ai. Dai hpe mung, Petru yan Yawhan kasa laika daw kaba 4 kaw mung tsun da ai. Shi hta shachye hkye hkrang la ai lam n nga ai. Anhte hkye hkrang la na kaw du lu na matu, sumsing lamu a npu, shinggyim masha hta jaw ya ai amying ningsang shachye kanang mung n nga ngu na, dai Petru hte Yawhan shawa yawng hpawng kaw jahtau tsun marawn tsun dan sakse hkam ai lam hpe anhte ni Chyum laika hku chye lu ai. Rai majaw, dai hpe hkap la kamsham ra ai hpe Roma 10 kaw Pawlu hku na mung, Yesu gaw Madu rai nga ai, nga nna na a n-gup hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe hkrung sharawt la ai hpe, na a myit masin hta kamsham n yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na marin dai, kaning rai nme law, masha gaw dinghpring lu hkra, myit masin hte kamsham ra ai, hkye hkrang la ai kaw du hkra, n-gup ga de tsun gara ra ai ngu na, dai hku na mung tsun da nga ai re. Rai majaw, ndai lam gaw Karai Kasang hpe makam masham hte shi galaw da ai hpe kamsham ra ai, shing na kamsham ai lam n nga gaw, gara hku mung, ndai hku gaw mai hkap la lu na n re. Rai majaw, makam hku dai lam hpe kam nan kam ra ai hpe mung, Hebre daw kaba 11 kaji 6 kaw, makam sham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai n lu la na re, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga ai hpe mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw ai hpe mung, shinggyim masha gaw kamsham lu na rai ndai, nga na tsun da nga ai re. Karai Kasang a sharawng awng ai hkrum na matu, ndai kamsham ai gaw npawt rai nga ai. Anhte kamsham ai myit hte Karai Kasang gaw Yesu a marang e anhte a yubak hka wa kau ya sai hpe shinggyim masha gaw hkap la kamsham nga ra ai. Dai hte maren, anhte ni gaw laklai ai mauhpa ndai lam ni rai ga ai, kaga makam ni hte mung grai shai ga ai, anhte hpe hkye na matu yu sa wa ai Hkristu nan, kaga makam law law hpe anhte dai ni chye ga ai. Shinggyim masha ni a matu shawng lam woi na re majaw gaw, tinang nan shawng hkawn shawng hkrang ra ai hte maren, dinghku ni hpe woi na matu, tinang nan dinghku shawng de ra ai. Masha ni hpe tara tsun na matu, tinang nan shawng chyin chyan ra ai nga hku na n re ai, anhte Yesu gaw chyoi pra san seng ai hku, na um na sin, numsha langai kaw, na um na sin tai na, chyoi pra ai wenyi hte shangai wa ai, incarnation ngu ai shakrai wa ai, bai na gaw, shagu hkungga tai na, yawng a gawng malai si hkam let, dai hku mauhpa shangai, masha hkrang dagraw shangai wa ai wa gaw, hpang jahtum gaw anhte yubak a gawng malai tai na, si hkam na, masum ya hta bai hkrung rawt wa ai lam ni, shi gaw shabrang re, dinghku n de ai, tara n chyin ai, mi kaw na nan, shaloi nhtoi kaw na, anhte a Karai Kasang nan re. Ndai lam gaw kaga makam ni hte mung grai shai ai hte, gara hku mung shabung n mai baw lam ni rai nga ai. Bai na shi nan mung, atsawm ja kadai hpe mung n gawng run tsun ai lam ni nga ai. Yawhan 14:6-7 hta Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Shi kaw na lai na, kaga hpa mung, hpa makam mung n nga ngu na, dai ni anhte hpe tsun taw nga ai re. Bai na, dai majaw, nanhte gaw nga, tinang a yubak hta si na marin dai, ngu nna ngai nanhte hpe tsun ni ai. Kaning rai nme law, ngai dai wa rai nga nngai hpe nanhte n kam myit yang gaw, nanhte tinang a yubak hta si na myit dai, ngu nna ndai Yawhan masat 24 hta mung dai hku bai shadum da ai. Ngai dai wa re ai hpe nanhte n chye yang, hkye madu re ai hpe n chye yang, nanhte ni gaw dai hku n kam yang, shinggyim masha myit maw mang ai hku, shinggyim masha n-gun asam hku, mai kaja lam amyu myu hku galaw nga yang, shi kaw n shapyet ai sha galaw yang, nanhte ni tinang a yubak hta si na, hkye la hkrang ai lam gaw langai sha nga ai, lawt lam langai sha nga ai, shi kaw na sha n rai yang, Karai kaw n du ai, nga na tsun ai. Ngai kaw sha n shamyet yang, ngai hte sha n rai yang, nanhte ni hpa mung n dang di, ngu na Yawhan 14 hta mung tsun da ai zawn, dai ni Yesu gaw, nang gaw ngai e mu lu ai sha, mu lu na kam n ni? N mu timung, kamsham ai ni gaw a lu ai, nga na hpang jahtum hkrung rawt ai hpang Htawma hpe tsun dan ai zawn, tsun ai zawn, dai ni anhte hpe mung, ndai Wenyi ngu Karai Kasang hpe anhte ni gaw gara hku hkap la kamsham ra ai hpe chye ra ai. Rai timung, ndai lam ni hpe n hkap la n kamsham baw ja du ja na, tinang hkum tinang galaw dum chye dum na gaw, Karai Kasang hpe an na ai, ngai hku na mung kachyi mi shakut na ngu na, hkye la hkrang la ai lam kaw, tinang a akyang lailen amyu myu hpe shamyet na, galaw mayu ai ni, yubak a majaw tinang a akyang lailen hte masha myit nyam bawnu hpaji gaw hpa mung lang n mai mat wa, shaza hkrum ai hpe n chye ai ni, baw ja du ja ai ni hpe mung shadum tawn ai lam nga ai. N-gun ja ai ni si shara n ra ma ai, machyi ai ni sha ra ma ai, dinghpring ai ni a matu, dinghpring ai ni hpe shaga na matu ngai sa ai n rai, yubak kap ai ni hpe shaga na she ngai sa du nngai, ngu na mung shadum tsun da ai hte, Madu Yesu gaw Mahte 9:12, 13 hta shadum da nga ai re. Re ai majaw gaw, Yawhan hpe mung, Yesu gaw Yawhan lata kaw hkalup hkam la wa ai wa hte hpang jahtum shi htawng hkrat mat wa ai ten ni hta dingman ai, dinghpring ai ga, tara ai ga hte tsun na, htawng sharawng tawn ai kaw, shi gaw hpang madu naw bai la ra na i, nga na shi a sape ni hpe dat na Yesu kaw shangun ai, sa san shangun ai kaw mung, ndai Yawhan, Luka kaw lawm nga ai, na mana mu mamu hte maren Yawhan hpe wa tsun dan mu. Myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, manggang kap ai ni san pra wa lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai, si mat ai ni sharawt la ai hkru hkrum ma ai, matsan mayan ni a matu kabu gara shiga hkaw dan nga ai, ngai hta myit kataw ai lam n mu ai wa kadai mung a lu nga ai, ngu nna tsun mu, nga na, anum ni shangai, anum ni kaw na shangai ai ni kaw na gaw Yawhan hta grau ai kadai n nga, ngu na Yesu shakawn ai wa hpe, shi a sape ni hpe bai tsun dan ai lam ni nga ai. Rai majaw gaw, dai ni anhte a matu gaw mauhpa lam amyu myu hte yu wa na, anhte a matu hkye la na matu, shi gaw mungkan ga kaw mung, kaga shi a nhtoi nlang hte gaw chyeju hte wenyi hte kapyawn ai re majaw, masum ning hte lam shagu hta set kawp, Karai Kasang a hpung shingkang lawm na, aten kadun sasana lu galaw ai sha n-ga, shi naw shangai shaprat wa ai mung, dinghku kata kaw kasha kaja langai mi hku na nan, dai ni anhte a matu htawng madun na kanu kawa ga madat let 30 ning tup nga wa na, 33, masum ning kaw sha shi magam gun yang, Karai Kasang a chyeju garai langai mi galaw ai kaw yawng hpe shalat shaprat la na, shi gaw shi a sasana hpe hpungdim da lu ai. Dai mung mauhpa shi a lam ni rai ga ai, ngu na tsun mayu ai. Rai majaw gaw, dai ni anhte ni shi hpe myit dum na, anhte hpe hkye mawai shaw sai, dai ni Yesu a marang e Karai Kasang a kasha ni anhte tai sai ngu ai, shada shagu, pat shagu, myit dum shagu, anhte poi daw hku na myit n-gun la nga ai. Nye a ashan sha na, nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la nu ai, dai wa hpe mung hpang jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na we ai ngu ai, dai ga ni hte mung anhte shi galaw ai lam mahkra hpe myit dum na, shi a ashan, shi a asai, anhte a matu gawng malai si hkam ai lam ni hpe mung anhte myit dum na, shana lusha poi daw ni sha let, anhte ni chyeju shakawn nga ai ni rai ga ai. Rai majaw, Karai Kasang gaw tsun ai, shi a kasha ni rai sai re ai majaw gaw, anhte a lam mahkra anhte ni pyi hpa baw lawt hkring hpa baw ra na anhte ni n chye ga ai, tum paw hkren n chye ga ai, chye ai wa Yesu gaw, Karai Kasang gaw, nanhte chyawm gaw shi a mungdan de shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na re, nga na anhte a matu Mahte 6:33 hta tsun da nga ai re, re majaw gaw, dai ni, anhte ni a tsawra ai, kamsham ai manaw manang ni, jinghku jingyu ni, dai ni gaw, anhte shinggyim masha ni hpe pyaw ai hte yak ai hte kapyaw n ya na, anhte shi a lam ni hpe, shi a hpung shingkang ni hpe shadan shadawng na nga, anhte hpe hkrum shangun ai lam ni nga ai, pyaw ai ten law law anhte ni rai ga ai, yak ai ten ni nau n nga ai majaw, mung chyeju dum shakawn ga ai. Hpa lam hta rai timung, pyaw timung, yak timung, ning rai na mauhpa, Yesu a marang e anhte hkye hkrang la hkrum na gaw, anhte a mying ni gaw sumsing laika kaw ka matsing da sai ngu na, ndai sakse hkam ai Karai Kasang a mungga hku na myit hta myit dik myit pyaw nga ga ai re ai majaw gaw, gara baw, masa kaw nga nga, yak ai ten rai timung, pyaw ai ten rai timung, anhte a Karai Kasang gaw anhte hpe dum nga ai, amying hpe hpan da ai wa, ana hpe hpan da ai wa, myit masin kaw hpaji daw ai wa gaw, anhte hpe yawng mu nga ai, yawng na nga ai, yawng chye nga ai, ngu na shi chye ai. Anhte myit masin hta kalang lang chye mani da hkrum ai lam mayak amyu myu, n pyaw ai lam amyu myu hte anhte myit masin kaw hkai li, hkai tum hkai li ni jahkrat yang, law law galu kaba abawng lang, tu loi kaba loi na, htam 30, 60, 100 ngu na kaba lu u ga gaw, ka ja kaw n re, ka kya kaw, chye mani tawn ai kaw, hkai jang she tu loi zawn, kalang lang mayak amyu myu hte mung anhte myit masin kaw, yak ai lam amyu myu hte mung shi chye mani ai lam ni nga na re, rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung anhte hpe n kabai da ai, shi hpe myit mada ai ni galoi kaya n hkrum na re yaw, lagawm kau na lam shi anhte hpe n jaw ai, anhte kanu kawa ni zawn, anhte myit dum ai hta pyi shi anhte hpe ayan dum nga ngu na, dai hku na myit n-gun la let, pyaw ai rai timung, yak ai rai timung, Karai Kasang hpe chyu sha myit mada let, anhte ni gaw dai ning na, Karai Hkristu a chyeju shaning 2024 ning hpe kabu gara hte chyeju shakawn let chyawm lai di ga, ngu na mungga hpe ndai kaw hpungdim ai, chyeju kaba sai.